Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, ngaˬ hui 22 hk'awꞈ, January pa 29 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Tanˇ ve, k'awˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve to nuˇ to shaˆ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh i jaˇ ve piˉ g'awˆ teˇ hkeh hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉ g'awˆ teˇ ceuˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ tanˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai toˇ laˬ toˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ shehˍ ma ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ tanˇ ve k'oˆ ve yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Bawˬ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ piˉ g'awˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ yawˇ toˇ toˇ laˬ laˬ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a henˇ jaw taˍ ve a poˍ ehˉ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Piˉ g'awˆ teˇ hkeh leh paˉ ceꞈ teˇ hkeh awˬ chawˇ te daꞈ ve, paˉ ceꞈ lehˬ mvuhˇ haw meuˇ a laˇ ve hk'a suhˍ poˍ teˇ nyi teˇ nyi hk'e te poˍ toˇ chehˇ ve, pawˆ toˇ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ piˉ g'awˆ chi awˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te ve caˇ tuˬ tiˉ ca keu chehˇ ve, caˇ tuˬ htaꞈ oˇ miˬ k'oˍ naˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a leh ca keu teh taˍ ve, paˉ ceꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ htaꞈ te chehˇ le, kanˉ htaˇ te le, ngaˬ hui g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ ve pyawˬ jaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ. Ngaˬ hui piˉ g'awˆ teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ g'a te ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa laˇ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ gaˬ la ve, paˉ ceꞈ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, paˉ ceꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ piˉ g'awˆ teˇ ceuˬ lehˬ yawˇ ca keu taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ k'oˍ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ caˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o piˉ g'awˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ tanˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve pa taw, paˉ ceꞈ yawˇ htaꞈ guiˇ toˇ e pawˆ ca pyawˬ toˇ e k'oˆ ve kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'ai maˇ taˇ. Paˉ ceꞈ geh yawˇ ca pyawˬ toˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˉ g'awˆ hk'e le, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ bawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ awˬ hk'aw lo shu ca kuˬ la leh, neˇ haiˬ ca beˬ la kaꞈ ngaˬ hui kanˉ maˇ tanˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ beˬ la maˇ g'a. Ngaˬ hui bus ciˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui train aˬ miˍ lawˬ ciˇ ve maˇ k'oˆ, mui kuiˬ k'oˆ ve chaw maˇ g'a k'awˇ a laˇ k'o, mui kuiˬ teˇ g'aˇ chaw tu a laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ huˉ a teˇ g'aˇ haˆ loꞈ mui ve, k'awˇ a ve mui kuiˬ maˇ g'a cawˬ. Kanˉ te ve kaꞈ tanˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a cawˬ. Tanˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, k'awˇ a ve maˇ cawˬ k'o daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ tanˇ laˇ k'o tanˇ ve oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon hkiˉ tuˬ cawˬ ve hk'e, k'awˇ a k'o k'awˇ a ve awˬ ti oˇ ve chi awˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'awꞈ loꞈ mui la tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ gaˇ le. Tanˇ ve awˬ yanˇ taˇ cawˬ piˇ, k'awˇ a ve nyi ma shiˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ lehˬ, Saˍtanˍ lehˬ a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ, a shu htaꞈ g'a beˬ tuˬ, a shu htaꞈ te luˬ tuˬ, kuˬ leh caw toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'e le te caw nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'aˬ teˇ hk'awꞈ tanˇ ve a shu teˇ g'aˇ tanˇ mawˬ le awˬ yanˇ, a shu teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw k'awˇ hehꞈ te a mawˬ le k'oˆ ve hk'aw loꞈ e leh, neˇ haiˬ beˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tanˇ ve k'awˇ a ve awˬ yanˇ chi maˇ daꞈ law. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, tawˇ pa haˉ lawˇ peu teˇ maˬ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ meh ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma teˇ nyi teˇ nyi yawˇ awˬ pon tanˇ ve, shaˉ naˆ k'ai tuˬ maˇ loˍ, kanˉ te tuˬ maˇ loˍ, awˬ hpawˇ ca keu hpu shi mawˇ jeˬ te caˇ leh awˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, meh liꞈ ma lonˉ lonˉ paˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, teˇ nyi teˇ nyi yawˇ chehˇ caˇ ve, chehˇ caˇ ve pa taw chehˇ bawˬ la ve, chehˇ bawˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Aˉ hk'aw lo kanˉ te la ve Heˍbrehˇ yaˇ paˍ ehˉ Yoˇsehꞈ htaꞈ mawˬ htaˇ, nyi ma pawˆ la ve, awˬ paˇ lo k'ai piˇ ve, naꞈ uˉ ca te ve, hpaˍ toˇ hpaˍ laˬ te maˍ piˇ ve, tawˇ ca yaw piˇ ve, laꞈ k'aˉ a k'uˉ teꞈ leh beˬ piˇ ve, htoꞈ ma pa taw yawˇ tanˇ ve yawˇ teꞈ chiˉ kaˉ maˇ cawˬ law. Teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e tiˉ te ve, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ yeuˇ maˇ g'a-oˬ. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma chi Yoˇsehꞈ ehˉ laˬ htaˇ, nawˬ meh teˇ nyi teˇ nyi k'oˆ a maˇ na haˉ laˬ k'oˆ ma k'oˆ tcuhˉ g'awˬ ve oˇ zuhꞈ kuiˬ g'awˬ k'ai te ve, Yoˇsehꞈ chi aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh g'uiˇ hpaw-e ve. Htoꞈ ma pa taw Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma chi hk'e te ve le. Yawˇ awˬ yanˇ tanˇ jaˇ, yawˇ teꞈ chiˉ kaˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ teꞈ chiˉ kaˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ pa taw beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo leh ca beˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, hpu cawˬ shi cawˬ ve lawˇ paˇ ma teˇ hpaˍ, shaˉ htiˉ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ yanˇ leh taˇ k'o leh, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ha loꞈ, hpaˇ awˬ htaˇ teˇ chehˇ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ cawˬ k'o ha loꞈ, maꞈ caˉ dawˆ geuˇ a, maꞈ teꞈ liꞈ geuˇ a, hpehˇ liꞈ geuˇ a, hpu liꞈ geuˇ a, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ liꞈ hkawˇ ca k'a geuˇ a, ca pyawˬ geuˇ a, ca caˇ geuˇ a, ca caˇ toˇ a, chi hk'e te laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma laˬ le, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui hpu cawˬ shi cawˬ ve yehˬ shehˍ ma, shaˉ hteˇ ma lawˇ paˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le taˇ tanˇ baˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ k'aw lehˬ taˇ te baˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve haꞈ ve awˬ hpawˇ htaꞈ hk'a biˇ chehˇ tcuh ve hk'e le, awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ hk'aw teˇ maˬ maˇ heˆ k'o teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ tuˬ chi, a yeˇ uiˍ a maˇ heˆ k'o beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ 11 ka naˆ 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la leh, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ maꞈ ca bawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ chi awˬ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ maˇ k'ai, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, teˇ shawˉ naꞈ htaˇ yawˇ zuhꞈ tu la hawˉ yehˬ aˉ k'aꞈ lo ca caw nyi toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gu taˆ e ve hk'e le, awˬ vehꞈ suhˉ keu ve hk'e le teˇ vehꞈ peuˬ teˇ vehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve te la lawˬ leh meuˇ k'o, shu awˬ hpawˇ aꞈ tiˉ pehˍ leh shu miˇ ma heuˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw Daˍviˆ chi chi hk'e te ve le. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo yawˇ chehˇ cawˇ a kaꞈ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo maˇ chehˇ, yawˇ aˉ hk'aw lo ceh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ baˬ ve, maꞈ bawˆ cawˇ ve chaw hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ yanˇ taˇ jaˇ, yawˇ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˇ paˇ teˇ hpaˍ, paw liꞈ teˇ hpaˍ, huˉ naˍ teˇ hpaˍ, teꞈ chiˉ maˇ te tuˬ maˇ cawˬ leh taˇ k'o, shaˍ tiꞈ te. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw k'ai oˇ k'ai, nyi ma sha tuˬ chi hk'e oˇ hk'e ca te a, hpu cawˬ ve awˬ maˇ yehˇ k'o aˬ htoꞈ ma te-o. Hpu cawˬ leh htoꞈ ma te cawˇ chi hk'e te tuˬ ve yaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ kanˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ beˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh awˬ yanˇ taˇ leh nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ keu a k'o, paˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ leh yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu cawˬ shi cawˬ jaˇ-oˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ kaꞈ, awˬ yanˇ taˇ tanˇ baˬ. Yaꞈ nyi te tuˬ maˇ, teˇ ceuˬ maˇ te k'o teˇ ceuˬ te loˆ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi ca ve kanˉ maˇ te k'o shu aꞈ ga piˇ ve kanˉ te chehˇ a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw a shu yawˇ haꞈ ve yehˬ shehˍ ma, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ doˆ keu a tuˬ loˍ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ 11 ka naˆ 24, 26 hk'aw lo nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ chi tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai toˇ leh neˇ chi jehˇ kuiˬ ca maˇ g'a ve pa taw, yawˇ tawˆ la kuiˬ k'awꞈ loꞈ la te htaˇ, oˇ kehˬ gu shiˆ a laˇ-oˬ. Yawˇ teˇ hkeh tiˉ loꞈ e maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu haiˬ jaˇ ve suhˍ hkehˇ ca k'awꞈ kuˬ leh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ hk'aw neˇ geh leh haiˬ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ leuˉ leh jaˇ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ k'awˇ lehˬ taˇ te. K'awˇ hehꞈ te a ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw neˇ haiˬ loꞈ la leh kanˉ te sha jaˇ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ taˇ ve nyi ma awˬ hk'aw k'awˇ hehꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ taˇ ve awˬ hk'aw yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw 24 naˍ riˍ cawˬ ve chi ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le? Nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw a shu htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ nyi ma hk'aw maˇ uˉ peunˍ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma chi k'awˇ hehꞈ k'aˉ hehꞈ te a maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ chehˇ k'o chehˇ, maˇ chehˇ k'o Saˍtanˍ chehˇ, chi nyiˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ miˇ ma nyi ma hk'aw chehˇ k'o chehˇ, nawˬ awˬ hpawˇ nyi ma hk'aw chehˇ chehˇ, maˇ chehˇ k'o shu chehˇ k'ai ve yoˬ. Pa taw ngaˬ hui ve nyi ma k'awˇ hehꞈ k'aˉ hehꞈ taˇ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve hk'e le, ngaˬ hui g'a ve teˇ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi ve kaꞈ, a hk'e le tanˇ baˬ ve tanˇ ve awˬ yanˇ taˇ hpehꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, tanˇ ve awˬ yanˇ maˇ g'a cawˬ tuˬ, k'awˇ a ve nyi ma maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve hk'e le, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ g'aw dawˇ nyi, henˇ yuˬ, bon lawˬ, tanˇ k'o bon hkawˇ naˆ le. Hkawˇ yehˬ hpawˇ naˆ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ hpawˇ naˆ, tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ ve tehꞈ nawˬ dawˇ a laˇ k'o, oˇ ve teˇ yanˇ a htoꞈ ma te liꞈ k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ cawˇ a, telephone ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ, phone chi htaꞈ ceh tiˉ k'ehˉ geuˇ shiˆ geuˇ chehˇ ve, htawˇ geuˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ shu ve chaw lehˬ, shu uiˍ la mvuh la mvuhˇmiˬ lehˬ, miˇ chaw hk'aw taˇ po hk'aw liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˆ a ve, teˇ hkui tanˇ laˇ k'o lehˬ, kaˇ hk'oˆ ciˇ a kaꞈ, bus hk'oˆ ciˇ kaꞈ, train hk'oˆ ciˇ kaꞈ, caꞈ poˬ law mui a kaꞈ liꞈ k'oˉ hpeuꞈ leh liꞈ k'oˉ g'aw ve. Liꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ awˬ pon caˇ tuˬ hpehꞈ ve, leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve, leuˉ leh k'awꞈ shiˍ maˇ la ve. Chi pa taw liꞈ maˇ g'aw, liꞈ maˇ g'aw ve chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ la tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ g'aw ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Laˇ huˍ liꞈ ceh kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ. Manˇ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ, Hehˉ paˍ liꞈ maˇ shiˍ, Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ hk'a biˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Chaw pa saˉ neh ca shawˍ k'o a ciˉ ceh tiˉ shiˍ ve, uiˍ la maˇ gaˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui liꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve, liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ lawn hk'a biˇ hto maˍ laˇ ve, liꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve, henˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi online awˬ hk'aw lo henˇ ve teˇ hpaˍ pehˇ jaˇ. Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve laˇ, Hehˉ paˍ liꞈ henˇ ve laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu Htaiˇ liꞈ henˇ ve laˇ, henˇ tuˬ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, henˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ nyi le le henˇ chehˇ tuˬ, teˇ nyi le le liꞈ htaꞈ g'aw chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve awˬ to chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon, fitness hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hto maˇ g'aˇ te tuˬ le. Yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve, a ciˉ ciˉ g'uiˇ toˇ ve, jehˬ awˬ hk'aw lo ca liꞈ guiˇ ve, mehˆ k'o ngaˬ hui g'aˇ mvuh teˇ hpaˍ dawˆ ve, peˍ paˍ awˬ bawˇ shiˍ ehˉ dawˆ ve, gawˆ dawˆ ve, mehˆ k'o hko ehˉ te leh hko hk'aw lo ciˉ k'o k'awˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ leh mawˇ ti leh nyi ma sha tuˬ te ve, chehˇ a cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ to naw naw naˇ naˇ te chehˇ tuˬ ve chi ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ yanˇ taˇ taˇ tcuh. Nyi ma sha ha lehˬ tuˬ awˬ pon k'o, teˇ yehˬ teˇ yehˬ ca guiˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve, naꞈ uˉ te tuˬ loˍ ve, chaw htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve, hk'a jehˇ g'uiˬ baˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve teˇ nyi teˇ pawˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon g'a dawˇ nyi ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon g'a dawˇ nyi te ve hk'e le, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon nawˬ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a gu teh tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, shu geh k'ai leh shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ hpaˍ, shu htaꞈ haꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ g'a te tuˬ ve teˇ nyi le maˇ te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ kaꞈ taˇ tanˇ baˬ piˇ. Hk'aˬ yanˇ chi yanˇ kaꞈ te tuˬ cawˬ loˆ loˆ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ e maˇ gaˬ. Kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ teˇ hk'aˬ nyiˇ caw caw leh nawˬ aꞈ caw g'awˇ aꞈ caw g'awˇ nawˬ geh loꞈ e tuˬ ve yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o nawˬ awˬ pon tanˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ k'awˇ lehˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ luˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve teˇ maˬ chaw yehˬ k'a ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ yehˬ k'a taˍ ve ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ 15 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ la-oˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpaˆ daꞈ leh luˬ k'ai chehˇ ve. Htaꞈ ma pa taw leh tanˇ laˇ k'o, tanˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve to htaꞈ hpfuhˇ tiˉ k'ai ve hpfuhˇ awˬ hk'aw lo k'o, chaw mawˇ kaꞈ chaw haˉ te ve, chaw mawˇ ma kaꞈ yaˇ miˇ haˉ te ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, liꞈ feu daꞈ ve, awˬ ha feu daꞈ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ baˬ lo mawˬ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yehˬ k'a hpaˇ e ve, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui tanˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw maˇ yehˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hpfuhˇ chi awˬ bon cawˬ ve hk'aw ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve htawˇ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw maˇ yehˇ leh, use maˇ hpehꞈ leh abuse hpehꞈ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Maˇ hpehꞈ cawˇ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ tawˆ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve yoˬ. Leuˉ leh hk'aˬ yaˇ chi yaˇ kaꞈ hpfuhˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ceh ka taˍ leh meuˇ hteuˆ ehˉ teˇ hawˆ ehˉ chi htaꞈ k'a leh chi htaꞈ ceh k'a guiˇ shiˆ guiˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ neˇ haiˬ beˬ sha jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, naˆ hk'a dehꞈ, neˇ haiˬ naˆ hk'a dehꞈ htaw mawˬ a kuiˬ hk'aw ca huˉ a ve chaw aꞈ shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ law ve naˆ hk'a dehꞈ htaw mawˬ ve tcuh piˉ k'awehꞈ laˬ ve naˆ naˆ maˇ te uˉ kaꞈ taꞈ ehˉ huˉ baˬ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o leh poˆ laˇ k'o, pfuhˇ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw neˇ haiˬ vaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ ve awˬ yanˇ taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma awˬ k'awˇ lehˬ taˇ te. Chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. K'awˇ a ve nyi ma shiˍ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tanˇ ve awˬ yanˇ taˇ cawˬ piˇ, k'awˇ a ve nyi ma shiˍ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw maˇ yehˇ k'o, awˬ yanˇ tanˇ ve, awˬ yanˇ tanˇ maˇ jaˇ htaˇ oˇ kaˬ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ loꞈ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ kuˬ toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw nyi chehˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ tanˇ mawˬ le. A shu teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw awˬ k'awˇ lehˬ hpehꞈ chehˇ mawˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ haiˬ lehˬ cawˬ nyi chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui neˇ haiˬ ve vaˇ awˬ hk'aw lo maˇ yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma shiˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ ve jawˬ ve shaˉ naˉ kanˉ te ve kaꞈ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ ha lehˬ ha k'a shiˍ daꞈ leh ngaˇ ca biˇ ve tcuh hk'aw, shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw leh guiˇ toˆ e ve, caˇ toˆ e ve, pyawˬ toˆ e ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˇ biˇ ve shaˍ bawˆ ve laiˉ ceuˬ te ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve chi awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o kanˉ awˬ hk'aw lo hpu shi g'a tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ leh hpu shi ca ve kanˉ awˬ hk'aw tuˬ keu taˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ shaˉ naˆ hoˆ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve hk'e teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw mawˇ awˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve piˇ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ tuˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a ha lehˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha g'a ve, yehˬ k'a awˬ bon cawˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a taˍ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma ziˆ leh tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Bawˇ daꞈ ceh ve mehˆ maˇ awˬ hk'aw bon tawˆ la hk'a teˇ chi teˇ, gu lo k'oˆ ve yaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve maˇ mawˬ k'o, Hkriꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ caˇ la tuˬ yoˬ. Bawˇ daꞈ ceh taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˇ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ ve hpu caˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ ceh htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ. Bawˇ daꞈ ceh ve nyi ma heh ve maˇ yaꞈ tuˬ laˇ G'uiˬsha shehˍ hpaˇ ve pa taw g'a tuˬ yoˬ. K'ai leh G'uiˬsha piˇ ve laꞈ caˇ hk'a peu-eˬ hpu taˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ yehˬ hk'a. Bawˇ daꞈ ceh taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˇ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ ve hpu caˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ ceh htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ. Bawˇ daꞈ ceh ve g'a htaˇ hk'a gaˬ Hkriꞈ shehˍ k'ai ve yawˇ ve ka tiˉ, mvuhˇ naw hk'oˆ mawˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ leh mvuhˇ shawˉ g'uiˬ tiˉ la paˇ neˇ ve, bawˇ daꞈ ceh taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˇ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ ve hpu caˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ ceh htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ.